Саха дьоно муста түстүлэр да туох туһунан кэпсэтэллэрий? Биллэн турар, кутталлааҕы, киһи үксэ бэйэтэ да буолбатаҕын иһин, ким эрэ, туох эрэ быһаарыллыбат уонна дьулаан түгэҥҥэ түбэспитин истибит буолар. Киэрбиччэ, мустубучча, сахалар үөрэттэн иччэ кэлбит үгэспитин салҕаан, атын күүстэр орто дойду олоҕор биллэн ааһыыларын туһунан аныгы үүйээннэри истиэҕиҥ эрэ. Күһүн туохтууллар бул хортуоска хомуура хаҕаланар ол иргэ. Ону механизатордар трактористар игин эрдэ кэлэннэр били онтуларын мантыларын бэрийэллэр, техникаларын дьаһайаллар иҥин. Ону эргэ ампаар дьиэҕэ түөд орон тураллар. Кыра ампаар дьиэ, туох да быыһа суох. Түөд орон тураллар үһү маннык утууһубут. Онно кэлэн уолаттар ыппыттар, тракторист уолаттар. Онтон кэлэн киэһэ ытан кэпсээн-ипсээн бөҕө үһү. Ону истэ ытабын, кытыыга ытабын дии туора. Икки киһи кэккэлэһэ ытан бир кэпсэтэ ыталлар. Кэпсэтэллэрин били кэпсэтиигэ кыттыахпын наһаа баҕараммын былыр-былыргы туруорунну хаахыначчы соһон аҕаламмын ыккардыларыгар туруоран кэстим дии. Дьэ уонна ытан эрэн шөй баты кэпсэтэ-кэпсэтэ ытан туйаан аллыбыт дии. Онтон харсыарда биир киһибит туран уот отто турда диир, халлаан ырдаан эрэр диир. Халлаан ырдык диир. Оһуттахпына биирдэ ылан атахпыттан хуорҕан бүтэй маны харбаан ыллылар. Ону утарылаатаатым да ньылбы соһон түһэрдилэр сиргэ диир. Сиргэ соһон түһэрбиттэринэн туран биир киһи ойоҕоспор Гриша диэн киһи ытан Да, Гриша, тур-тур көмөлөс диибин диир. Ону киһим көрөн бара сытар диир, өйдөөбөт диир били. Хайдах буола сытар диэн. Били соһулла-соһулла, уох истэ сытар үһү. Хасыр да ырдык. Натуральный били хаһыы бөҕө буолла. Ону ан туран таһырдьа били киһибит туора маһа хайытар холуурун тыаһа түҥкүнүүрэҥин. Ону алла диир истиэнэҕэ. Истиэнэҕэ соһон аҕалан баран үөһэ маннык соһон таһаарда. Аны туран хуорҕанын тоҥхос тута сылдьарбыт. Хуорҕаным бүтүннүү ырайбар аба түһэр ону ылалабын. Да Гриша туруоҕус кэл диир, хаһыытыы сатыыбын диир. Ону киһим көрөн бара сытар диир. Э, ымыалаабат киһи кэпсээбитэ. Мин ону үс пырыонун итэҕэйэбин. Ол ылан баран үөһэ соһон таһааран истэ диир. Ол кэмҥэ били таска тахсыбыт киһибит Хаһыытаа да хаһыытаа буоларбын истэн киирэн кэлбитин ыыта ыҥкэст. Өрөлүһүгүрүү түстүм диир. Уонна түһэн баран били көрө сытар киһиэхэ баҕайы туу көрө сытаҕым, абааһы илэдэһиибитин иһин кыһаллыа суоххун диэбитин. Хайдах буолу мин харсыарда хирээккэлиир дьүһүнэ хирээккэлиирэ тугун дьиикэй хирээккэлиирэ тугун дьиикэй диэн һөҕө сытабын диир били атаҕынан таҥнары тура-тура үөһэ тахсар бу. Ол чахчы ол туох да туоҕу. Ону ол мин просто бил ааннарын бүөлээбитин Хытар хилигэр ыппыта буолар туох да Мин буллаана хайаабытым. Чэ, уопсайынан били оҕо сырыттахпына ийэм эрдэ суох буолбута. Һэп, ол иһин була били киһин нукка чарааһыыр ийэм быһылаах. Ну, бэһис кылааһы бүтэрбиппин кэнниттэн чэ оҕотох аҕалаах хаалан хааллаам дии. Убайдаахпын, ону Чэ, аҕам даҕаны хамнаһа кырыымчык оҕус дэриэбинэ аттын кыра, ол иһин бу хинтээпкэ бараммытыгар чахаччылаһа таарыйа диэммин сайын үлэлии бардым. Фермаҕа, ньирэй көрөөччүнэн. Ол сырыттахпына икки ый буоллум. Онно буллаҕына дьэ тиийэн бар оҕо бөҕөтө аһайылыкка. Дьэ аатын эппэппин ол аһайылык мээ Хаҥаласка баар. Майылыыр суол диэки. Онно ол аҕам илдьэн дьэ хаалларда, малбын аҕыйах маллаахпын. Сарсыарда алтаҕа тураммын ньирэйдэрбин хомуйтуу барабын. Биэһэн үс ньирэйи көрөр этим. Онно быллаана онно тиийэммин дояркалартан үүт ылабын, онно кыраларга били абыраат ылан буккуйа-буккуйабын, суосканан аһатабын. Оҕотохпун. Үттүү барыта таҥаһым барыта быраат диэх курдук маныхага кибис кирдээх. Дьэ ол ньирэйдэрбин оҕо курдук көрөммүн биэбэйдии сырыттым. Дьэ бараххаттык кып-кыракыйдар диэ. Ону киэһэ түүннэри оҕолор буоламмыт дьэ мустаммыт түүн оонньуу таххабыт. Чэ хардаалыыбыт, хайыыбыт, тиийэммит тыы быыһыгар дьэ Голялаах оонньуубут. Оннук курдук. Аа, күүрүү-көтүү дьэ күлүү-халыы бөҕөтө. Сарсыарда 4-5 чааска оонньуур этибит. Уонна биир чаас утуйан бараммын эрийдим, хомуйтуу барабын. Ол баран истэхпинэ хайаатыбыт маннык туалет турар һэ уопсай дьиэ. Уһун баа уопсай дьиэ. Онно былаана биир ыалга дьукаахтыы олорбутум мин. Ол таһыгар туалет турар, онно ол таһа улахан баа маннык мас тура эрийэ үүммүт. Ону абааһы маһа дииллэр этэ. Тоҕо абааһы маһа дииллэрий диэммин наадыйбаппын бу. Эриллибитин этэллэр быһылаах онтон. Уонна ыраах тэйиччи ону Харыабыс дьиэтэ диэн быраҕыллыбыт дьиэ баара. Онно тиийэн тоҕолор бары мустанна хаартылыыллар, радио истэллэр игин. Оннук курдук чэ биир күн оонньуу сылдьаммын ол подругабынаан тэҥҥэ олорор дьукааҕым чүөчэтэ оҕотунаан бардыбыт оонньуу Харыабыс дьиэтигэр. Хаартылаатыбыт, хайаатыбыт, ына ээ чэ хайда эрэ һылайдым диэммин тиийэн утуйуохха диэн ол кыыспар эттим барабыт да диэтим. Дьиэбитигэр. Барыахха дии түүнү сиин чаас быһылаах. Таһайым буолан иһин били һырдык хоос. Һырдык хоос. Дьиэттэн таҕыстыбыт, арай маннык таххан баран дьэһиспин маннык көннөрөн бараммын ол абааһы маһын диэки тоҕоро көрдүм. Оннук улахан хоҕус, улахан мас этэ. Ол уһун мас аннытыгар ыппырыган уһун субуруйбут сонноох хэлээппэлээх хара киһи турар. Хэлээппэлээх хара киһи турар. Уп-уһун. Аны оннук киһи оннук суох. Олоххо хайда оннук киһи баар буолуой? Көрөн бараммын Оны көрөн бараммын ханна эрэ эс, ханна эрэ били атын мас күлүгэ түһэр быһылаах туу хайдах ту дии санаатым. Онно маннык гынан көрөбүн хэлээппэлээх. Онтон буллаана кыыспын кытта подружкаластым онно иккиэн дьэ хааман бардыбыт ону. Кыыһым буо маны сири көрө баран иһэр. Ону мен хараҕым иирэр да иирбэт ту дии дии иһин би көрө турабын но көрдөхпүнэ була киһи уп-уһун киһи. Аны ол манна баран истэхпит аайы хомурду манна халайан иһэр. Батыһан иһэр да? Батыһар курдук көрөр. Ону маннык көрөр, ону ол көрдөҕүнэ ханна эрэ куттанан хааллым уонна ол аны ол аттытынан ааһыахтаахпыт дьиэбитигэр. Ону маннык подружкалаан иһэммин маннык ойоҕоһор анньабын уонна этэбин бу. Да, Василий, көрдүн да ити абаамантыр киһи турар дуу, күлүк дуу диибин. Туох мас турар дуу, хараам иирэр быһылаах диибин да. Кыыһым манхемик баа кыыс, хааман этте. Мин эмиэ таккаат да көрбүтүм ээ, ол иһин куттанан сири көрө баран иһэбин диэтэ. Көрбүт эбит, ол иһин куттанан, били ман туора маары көрбөккө манна атаҕын төбөтүн көрөн ман хааман иһэр эбит. Баар эбит. Аа, ону киһитэ туруоҕайын, хэлээппэлээх. Уһун били маннык фетровай били, э били туох сонноох ыйын курдук. Аха. Ону була уп-уһун сонноох. Ону баран хатах гынабытый диэтим. Ону кыым биппэппин диэхтиир. Ону эй аннара кырыйа барыахха диэтим. Мин били ол аттытынан хурдук ааһыахтаах буолахпыт дии. Ону маннык эргиэ барыахха, онно олбуорбутугар киириэххэ диэтим. Хурдук туора кыратык бардыбыт. Ону туора баран баран олбуор иһигэр киирэн баран сүүрүөхпүт күүлэбитигэр диэтим. Аха куотаары киирэн бараммын кыыспын сиэттэ миигиттэн икки сыл балыс. Ол кыыспын иһиэтэ ман куоттубут диэн бараммыт олох үүрдүбүт. Ол харахпытын быа симэн бараммыт куоттубут онно күүлэбитигэр киирэн бааммытын олох илим билим маннык ыксыы-ыксыы хатанныбыт. Киирэн баран ол дьиэбит аанын хатанныбыт, онно олордубут, онно олорон туут да диибит кынчык туу кынчык буотахтуу дии. Аны били оҕолор бу детское любопытство. Атаххан көрөбүт да диэн буолла. Барду барбыт. Аа, кыдьык туу уохту диэми онтон ааммытын аннык арыйан арыйан бараммыт күүлэҕэ таҕыстыбын күүлэбит отто түннүктээх буо. Онон тиийэммит көппү хуох хуох буолан хаалбыт. Онтон дьон ыртыбыт чакыдь аата дьиктитин диэн дьиибэргээтэхпит дии. Онто аҕыйах хонук буолла эмиэ оннук оонньуу сылдьабыт түүннэри айдаан куйдаан бөҕөтө. Ону ыллаана биир ыаллар баанньыктара баар онно мустаммыт эмиэ дьэ кэпсэтээччи им буоллубут игин. Дьэ оттон улахан уолаттар кистэлэ суох. Э суох мээнэ. Ну маны секреттаһар хайыы дьэ дьээбэлэһэ хообулаһар. Арай хайаата ол баанньыкка киирэн истэхпитинэ лаампабыт тоҕо бараалла. Оо хайдах эрэ куттанныбыт, хата чекимиэ да өстүөкүлэ түспэтэ да диэн бара иһирдьээ киирдибит били. Киирэн олордубут, онтон уолаттар быллааны ол биир кыра уола быллааны эй баран табахта дьоммутуттан уоран аҕал эрэ диэтэ. Ол буллаана ээ мин ол биир кыыс баара Света диэнчи ол кыыһы кытта аатын уларыттым. Ааттарын эппэппин диэн. Кырдьык ону ол кыыһы илдьэ барда улахан кыыс. Иккиэн таҕыстылар баанньыктан онно арай тилигир талыгыр бөөтө буолла ол күүлэтигэр били баанньык күүлүө предбаанньыгар. Онно буллаана ол кыыс киирэн баран мен муннук тигэ олорор этим. Мин үрдүбэккэлэн көтөхтөрөм истэ уонна маннык муннукка хобурдук инти химиллэ алла мен олон баттатан хааллым. Ону хайдах буоллугут дии ону Ол кыра уол буллаҕына киирдэ ол куттана хаалбыт. Аны да онно маска туох олорор на маска туора олорор дии хайыыр. Аны Эй, гони гына диэтилэр улахан уолаттар. Онно били түннүгэ буллаана таах куул уонна рамаҕа били тиһиллибит курдук. Ону улаан иһиттэн астаххына били арыллар түһэр. Ону биир уол оннук асты, онно арыйан көрдө, хуохпут да туохтаҕына диэтэ. Онто ханна эрэ бэйэ-бэйэбит тии көрсөө истибит, мин буллаан ол били кыыспын кытта билэбит буллаа дии. Ону ханна эрэ дьикти баа буллаалла онно. Ох, кэссээбэтибит ээ. Атын баҕар бар анал бынныыр иин диэн дьону куттаан хайа ол иһин көрөн баран баҕар харахпыт бутуйбута буолуо диэммит. Ча иннин диэки куоталаһыы буолла онтон таххаары. Ким да бүтэһик хаалымаары иннин диэки хачыыстаһыы. Таххан бараммыт арай ол маһы көрдүбүт бу манна олорор этэ диэтэ. Ону көтөр кутуйах иһин буол, көтөр кутуйах элбэт. Эс көтөр кутуйах инник улахан буол, маннык улахан этэ диир. Мас төрдүөр олорор онно хатыргы тарбыыр үһү. Аны көрдөхпө манна мас аллара маннык хатырыктаммы маннык хатырыкта сыталлар. Онтон быллаана ханна барабытый диэтилэр, ону биитин атаарын диэтим мин. Бии барбаппыт диэтээм. Ону ча атаарыха диэн оҕолор буолан бары түмсэн атаара бардылар. Ол баран истэхпитинэ үөһээ маннык сыыр үрдүгэр өтөх турар. Ол өтөх диэки ол сайылык ыттара мустан бараннар үрдү-үр буоллулар һэ. Үрэр аны били туохтан эрэ ким эрэ кэлэн иһэрин курдук үрэрэ кэннилииллэр били. Чугуйан биэрэллэр. Аха били о дии кэннилииллэр кэн эттэҕим диэтик кыыл көрөрө буну ыт мээнэ көрбөтө диэтим. Ону бары хаһатаһа түстүбүт онно дьэ эмиэ харбыалаһыы буоламмыт дьэ биһи дьиэбит тиийдибит. Киирэн баран онно ол били Эбиэтэ диэн кыыспыт ол аан айаҕар олорор онно ытыыр. Ону хайдаххыный диир буоллаҕым дии. Ону маннык гынан баран умса түһэн баран олорор онтон көрбүппүт буо бу кыыспыт маҕана баар дии хараҕым маҕана. Үнтү кып-кыһыл буолан хаалбыт. Тымыра барыта били хайа барбыт курдук. Онто аһаа кып-кыһыл буолан хаалбыт. Хайдах буолан хараны хаҥарбат тугу даҕаны. Ол хаҥата ону ытыы-ытыы олорор хаҥарбат тугу да кэпсээбэт таҥайаабат даҕаны. Оттон ол киммитин ол чүөчэбитин уһуннардыбыт хайаатыбыт ол оҕолору дьэ хайдах буолаҕыт иһин түүннэри сылдьаҕыт иһин диэтэ уонна атааран биэрдилэр ол дьон дьиэтигэр. Онтон былаана чэ кэпсээтэхпит дии улахаттарга, дояркаларга. Ол кэпсээппитигэр былаана көрбүөччү үһүөшэни ыҥырбыттар этэ. Көрбүөччүнү ыҥырбыттар ону туох диэбиттэр этэ уопсайынан бу оҕолоргут түүннэри айдаараннар сайылык иччитин аймаан испиттэр диэн аха аймаан испиттэр диэн аха иччитин аймаан испиттэр ол иһин оҕолоргутун түүннэри ана оонньото таһаарыман диэн кынчаҕас аха ону таххабаппыт аны киһэ онтон кэлин ол били туох ыйын диэн кэпсииллэр этэ олор биир ол доярка кэпсээбитэ ол абааһы маһыгар Урут ханнык эрэ нэһилиэктэн эмиэ итинник били улахан дуу, туох дуу абааһыны били көһөрөн испит. Оннук сириттэн көһөрөллөр эбитчи. Тутан бараннар били таһааран бараннар, дьиэттэн дуу, киһиттэн дуу таһааран бараннар. Ол көһөрөн истэххэ именно тиит маска дуу, ханнык дуу маска манна иилистэн хаалан хаалар. Онно хаалан хаалбыт диэбиттэрэ. Дьэ оннук курдук оттон ол биирдэ илэ көрөн турардаахпын. Онтон ол күлүгүттэн кэлин көрбөтөҕүм. Ол онно именно били баҕар чарааһыы сылдьар кэмим буолуо. Көрүөхпүн да баҕарбаччы кутталын. Аны аны дьиктитэ диэн ити хэлээппэлээх дьоннору көрөр аан дойду үрдүттэн элбэхтэр эбитэ. Ити буллаана ким эрэ миэхэ эппитэ, туох диэбитэ, үрүҥ даҕаны күүскэ, хара даҕаны күүскэ хайаабат, киирсибэт. Биһи кыра диэхпиннэ совхозтар бары улахан совхозтар буолбут да. Оны сайылыктар эмиэ улахан баайлар, улахан баайлыктар. Элбэх баҕайы ыанньык, элбэх баҕайы ыанньыксыттаах диэбит да, урукку сэбиэскэй хаанайбыт да. Ону аны хас биирдэ хайыкка кыргыттар дьиэлэрэ диэн баар били маннык. Өйдүгүн? Били маннык кэлэн били хайын Аха, общага курдук кыргыттар эрэ олорор дьиэлэрэ диэн баар. Онно дьэ били мунньустааһын буолар киэһэ аайы дии. Аха, эдэр кыргыттар били кэлэн холбуйаллар да хайыллар да дайаакын ону ол онно ол дьиэ хаамый били хайылка бэһиэлэй дьиэ буолар. Киэһэ аайы дискотека, анны манны музыка Ону дьэ онно били биһари кыралар кыра оҕолор ганна кэлэн улахан кыргыттар этэ оны сугуша кэпсээһин диэн буолар. Ону сугу ону кэпсииллэр. Ону хадыр өйдөөн хаалбыт ону кэпсииллэр. Биир сайылыкка эмиэ күһүҥҥү киэһэ маны үчүгэй баайдык кыргыттар олорор дьиэлэригэр дьэ уолаттар кэлбиттэр. Матасыкыллаах суохтаах Сөмөнүҥ О кыргыттар кыргыттарга уолаттар кэлэллэр диэн буолар. Ол дэриэмэттэн ханта кэлэ атын сайылыктан кэлэллэр дуу Онтон дьэ кыргыттарын чэйдээччи үлү көтө буолбут дьэ бары дьэ остуол тардыбыттар игин дьэ бары ши баты бары олорбуттар ши бэ куппуттар игин онтон арай син күлүөхэйин диэбит кимнээриин диэбит ол аһыылар оннор киэһэ уже хараҥа уллаа дьон туора кыра музыка холбообуттар онно арай маны пааралар маннык күлээбиттэр онтон онтон эмэ олорбуттар онтон арай Биир кыыс олорон эрэ манна ложкатын түһэрэн көспүт аллара. Аны сизин да. Ити оҕолор кэпсээннэрэ бут. Оҕону бутун кэпсээн бут. Наһай диибаны. Ары маннык ол тугун эрэ лаары төҥкүбүтэ уоттаран таха туйа көһүөнү. Оны баар ди. Мин onun onun наһай даан хаалып оны көрө. Вариациялар. Да, бар да. А, ону хада оны оҕо хыдьаҥ дьиҥнээх буолуп быһылаах. Кыргыттар дьиэгэр оннук. Ону уолаттарын атахтара баты туйа көһү маннык. Хартылы олорбут. Саха бааһыта туйаҕа уох буолар. Ити оҥорууҥу абааһылар туйах. Ити туйах туһунан туохтум эрэ хөп мин болаана то мин элбэхтик чараас эйгэни кытта алтыһан турдаҕым дии мин күннейим нөҥүөлээн кыһалҕаттан даҕаны ханна барда даҕаны кинини батыһан кутуруксуттаатаҕым дии. Аны болаана биһи табаарыстарбыт уоллаах кыыс күннейгэ биир уолу аҕаллылар. Эдэр оҕо 16-лаах оҕо туох улахан тон спортивнай ситиһилэрдээх оҕо. Ол оҕону тиийэн кэллэ, онно этэ наар улахан күрэхтэһиигэ аан дойду таһымнаах күрэхтэһиигэ бастаан баран хүрэҕэ ыалдьар буолбут. Таҕыста даҕаны күрэхтэһэ таҕыста даҕаны хүрэҕэ ыалдьар. Тугу эрэ ыалдьар, кыайан охсуспат, кыайан киирсибэт буолан хаалбыт. Ону ол иһин дьэ ол күннэйгэ аҕаллахтара дии. Мин баарбын, ол аҕалбыт уоллаах кыыс бааллар, уонна ол уолбут баар. Буолана күннэй буолана маннык дьоннор хоруттар миигиннэн хоруттараллар. Кини хаһан даҕаны киниэхэ тахсыбатта мин били хэгиритээр да курдукпун, кутуруксут да курдукпун, маамабын даҕаны диэбит курдук. Аны хоруттардылар, аны ол буолаатын эппэтилэр. Аны буолаана этте. Манны хыдьаарын эйиэхэ күннэй биир ол хоруттарбыт үһү хаһан көрөҕүнүй диэтим. Этиэҕим этиэхтэрэ диэтэ. Ахан хаалла. Онтон кэллэ уонна этэ миигин илиибиттэн ылан баран тохтоту берди уонна сахалы этэ. Хаба хасын кэллин диэтэ. Оны мин балаана ол ыһыртарбыт киһи элбэх буоллаа диэн. Ону мен Сааба диэн кимий диэн дьэ барыларын туһуоннаатым. Сааба диэн киһини иһи уруттарбыккыт. Оказывается, ол эдэр уол эбит. Дьонтон арай аҕаллылар ол уолу, ол уол тугу да билбэт. Хаһан даҕаны сахалыы иһин ырастаммата. Арай Чэ, хабыс хараҥа үлэлиир түүн 12 кэнниттэн. Ити ДЮСШ заллаах дьиэ. Ол аха Виктори клиник кэннигэр турар аха үһүс ДЮСШ этэ да. Ол залыгар дьэ кыра балаҕаннаахтар эбит. Аха сонно кэллибит. Мин күннэй балаана дүгүнүн хүгэ сылдьар уонна этэр мин черепашка ниндзя курдукпун бытта иин дии билэр аха. Онтон доҕор дьэ ол уолбутуттан киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук хап-хара чертенок туйахтаах, кутуруктаах саххан кэллэ. Ой. Иһиттэн илэ. Биһи бары көрөн олоробут. Онтон балаҕаны ол таххан баран били балаҕан иһигэр остолбулаах диэ. Ол остолбоҕо ыттан олорор. Онтон түстэ түһэн баран ол уолугар түһүрдэ уонна тобугуттан тутан баран Сааба миигин тоҕо быраҕаары кынаҕыный бачча үрүйдьэ сылдьан бараҥҥын диэн ытыыр. Онтон балаана ультразвуктуур аны биһи бар кулгаахпыт отой тестиэх курдук. Онтон кэлэн ол уоллаах кыыстан тобугуттан имэрийэр, миигин кэлэн тобукпуттан имэрийэр ыл диэн, миигин ыл диэн. Киирэ хатыыр аха. Аха бачча илдьэ сылдьан бараҥҥын диэн. Онтон улахан уонна хачымахтаһыы буолла, хабыс хараҥаатыга суус бөҕөтө буолла. Тыкыратык түннүк отуттан, түннүк хардаҥатыттан түүн буолан химир бороҥуй буола арсыарда. В смысле туохха хайыҥҥы киэһэ түүн. Онтон кыспыт тыас суус бөҕө буолла, аяқ тыаһа буолла, онтон күннэйи көрбүппүт үһү олхуон баҕай. Оны олорор. Дьону илдьэ сылдьыбыккын диэтэ. Мин ыллым диэтэ, онно ылан баран ол уолга этэр. Эн бу улахан күрэхтэһиилэргэ сылдьаҥҥын ити ситиһиилэриҥ, дьон саҥатын, дьон ордук санааһынын барытын хомуйан бу маннык буолбут диэн кини биһиэхэ көрдөрдөҕө диһип. Онон холобура ол уол бэйэтэ көрөр, мин көрөбүн уонна кинини аҕалбыт уоллаах кыыс көрөллөр. Ону мин онну хаһан да көрбөтөх геото били куттал аты арааһы көрдөрбүтэ гынан баран ол онно дьиҥнээхтик бу чертену күүһүрэ дьон хаан көрдөҕүм дьоду дьиҥнээхтик ону холобура ону исиэн баран ол тыасус онтон аны хасыарда биэскэ таҕыстыбыт күн таххыбытын кэнниттэн этэбит оо той ким да дьиэтигэр баран баҕарбат Оту куттала да бэт курдук. Уйулҕабыт хамсаата ону дьэ туохха хит бургер хит партия ати туймаады утары. Онно бараммыт круглосуточно аны онно хасыр да уоҥҥа дылы олордубут. Ол ону те ол туяхтаах диэбиккэ дылы оннук туяхтаах баар эбит. Араас-араас буолаллар. Араас-араас. Ото ити холобура ол улахан уһун киһи диэн холобура били оҕолор даҕаны оонньууларыгар баар буолар дьи мультикка били Слендермен Индия курдук. Ити араас культура барытыгар баар эбит. Бастакы устудиялары биһон сыллаах үөрэнэ бардахтара дии. Кинилэр биһон биэс сыллаах бүтэрэн кэлэллэр. Ону Мария Спирдиновна Канаева билэргэ барахан кэпсээбитэ. Ити улаата 47 ген 48 сыллардарга буолуо. Кини оскуоланы бүтэрэн баран Үөһэ Бүлүүгэ ханнара тыаҕа таһаараннар кулупка дуу, холкуос хонтуоратыгар дуу туора быһыытынан үлэҕэ киллэрбиттэр. Кыра баа, уонан да кыра тэбэр буоллаҕа мараххан. Ону туран буоллаҕына ол бэйэтэ кэпсииринэн уһун баай хайдах бөһүөлэк эбит биир уулуссалаах ону эмиэ бу Иза эппитин курдук олох бөһүөлэк тугар түгэҕэр онно биир дьиэҕэ онно ол туохтан ыалларга онно олорпуттар. Ону туран буоллаҕына олох наһаа доруобай этим диэхтиир Мария быраххан ол саҕана. Онно рай биир киэһэ кини үлэтиттэн ылайан кэлэн эрдэ сытар эбит туора кыра хос курдук биир орон турар тугар онно киниэхэ анаабыттар. Онтон туран буоллаҕына былыргы дьиэлэр диэн маннык киирэ түһэ көрүдүөр уонна бу курдук хос буоллаҕа дии. Ону бу көрүдүөргө манна аһыыллар. Ону ол дьиэлээхтэр ыалдьыттар иһин кэлбиттэр, онно дьэ аһаан дьэ дьэ күө-дьаа бөҕө буола олороллор эбит. Ким туран Маарыйа туран була хоһугар киирэн баран ыппыт. Онтон ыппыт Анараатах дьэ күлэллэр-үөрэллэр, кэпсэтэллэр-ипсэтэллэр, дьэ ааһан-сиэһэн бөҕө, чаламааттаныы бөҕө буолбуттар. Маарыйа туран балан ыппыт, сыппыт. Онтон ити туох кыһын быһыылаах сааһыары аан аһыллыбыт. Аан аһылыннаҕына кыһын били туох тымныыттан маннык туох киирэр буолта туман курдук туман тымныы халгын киирэр буолт. Оннук бургучуйан кэлэн кимиэхэ тылы Маарыйа тугардык оһугардылы кэлбит. Онтон туран буоллаҕына кини Маарыйа көрдөҕүнэ үс ити билигин кэпсиир дьонноргут. Убуһун маннык хап-хара суппуун сонноохтор эбит, һэлээпэлээхтэр эбит, оннук дьоннор киирэн кэлбиттэр. Кэлбиттэр даҕаны үллүргү бол Маарыйа хоһугар киирэн кэлбиттэр. Анара дьон олох тутуут көрбөттөр да хайаабаттар да истибэттэр да бары бу саҥа бөҕө буолан үүрү көтүү бөҕө буола олороллор. Онно киирэн бараннар ону ол Маарыйа этэр Оо, атах туруһунан диир. Хайдар маннык турдулар, биир киһи олордо диир, ол олорон баран атаҕа туран буоллаҕына бу сытар буолла. Манна остуоллаах этим диир, ол остуол аннынан атаҕы буурду олох сырыт бар анньар курдук буурду кэллин мин чыныйан банныгына тутабын диир. Ону улахан бохойу хап-хара тастаах, манна бархат тастаах курдук манна кинигэлээхтэр диир. Ол кинигэлэринэн остуолга ууран бараннар, аһан бараннар дьэ лиистээтилэр диир. Олох устуохтаамылат кыайан тыыммат да буолан баран улааччы бакка да ытабын диир. Маннык арыйталаан арыйталаан бараннар ол биир киһи олох кими Марис Пединовны көрөр олохтон улуппакка көрөн баран атын эбит диэбит. Хаҥатын чуотчу иһитти атын эбит диэбит. Уонна тугун сабан кэбиспиттэр уонна били аһыы олорор дьоннорго барбыттар. Оо, Оо, дьонтон дьэ сүрэҕим хамсаабыла биир кэм били кус оҕото били куттаннаҕына буурду буолар буолат ол курдук буоллум диир. Онтон дьэ анараа дьон тугу да билбэттэр аһаабыттарын курдук аһааҕан саҥарбыттарын анараа дьоннор тугу эрэ гыннылар хайаатылар диэн хар били хара уһун суппуннаах дьон уһун боҕойлор диир. Онтон эмиэ тахсан баран аллалар диир эмиэ тымныы салгын били ман бурҕочуйан киирэн ол анараа били отур олороочулар олох билбэттэр эбит эптэ. Онтон туран буоллаҕына ол чэ биир сыл курдук буолан баран ол истибитэ ол били дьиэтин дьонноро олорбут дьоннор бары биир-биир бары үлэ бары үлэ аҕалбыттар бар куһаҕан булбуттар Онно этэр, оо дьаллах, онтон ылата бу сүрэҕим ыаллар буолбут этир, Марис Фердинанд куруук сүрэҕи ыаллар эт. Онно. Үйэн кэлэн барбыттар эбит. Ким ол кинигэлээхтэр эбит. Ол кинигэлэрин арыйан көрөн баран хоох бу кини буотах эбит диэбиттэр. Уонна ол таххана анараа дьоннорго аттылыгар диэн Ити туһунан били абааһы мунньаҕын туһунан били хаһыаппытыгар наһаа элбэхтик уруктар киирэллэр.